M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero pa 10 Disemba Loweruka mchaka cha 2022 ndipo ndi Loweruka munyengo ya Adventi, mulungu wachiwiri wa Adventi. Mutu wa ulaliki wathu lero tikuti Yesu akubwera. Koma kodi tizanzindikira nthawi ino ya Adventi ndi nyengo yodikirira kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu? Kodi tizanzindikira kapena ayi? Mawu oyamba achokera m'buku la Mphunzitsi mutu 48 ndime 1 mpaka 4, kudzalumpha kufika ndime 9 mpaka 11. Ndipo mthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu uchokera m'buku la Mateyo mutu 17 ndime 10 mpaka na 13. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu 17 ndime 10 mpaka na 13. Pa nthawi yomweyo ophunzira aja adamufunsa kuti, nanga bwanji aphunzitsi amalamulo amati Eliya adzayenera kuyamba wabwera? Yesu adati, inde Eliya ayambadi wabwera nkudzakonzanso zonse. Koma ndikunenetsa kuti Eliya adabwera kale ndipo anthu sadanzindikire. Koma adanchita zonse zimene iwo ankafuna. Chonchonso Mwana wa Munthu adzazunzidwa ndi anthuwo. Pamenepo ophunzira aja adazindikira kuti ankawawuza za Yohane M'batizi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, tikunena kuti nyengo iyi ya Adventi ndi nyengo mmene tikukonzekera kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ndi nyengo imene tikuyembekezera mfumu ya mafumu onse kuti ndithu abwere m'mitima mwathumu, ayisandutse yatsopano. Ndi nyengo imene tiyenera kulimbikitsa mapemphero, ndi nyengo imene tiyenera kulimbikitsa kudzilanga, kusala, ndi nyengo imene tiyenera kulimbikitsa ntchito zachifundo. Zonsezo ndi ntchito zosiyanasiyana zimene zikutithandiza kuti mpulumutsi ameneyu akamabadwa mu mtima mwathu asabadwenso monga momwe adabadwira zaka 2020 zapitazo m'khola la nyama, koma abadwe m'mitima mmene muli moyembekezera, m'mitima mmene muli mokonzekera. Mawu amene tawerenga lero akulumikizana, akufanana maka pa nkhani yakuti akukamba za munthu mmodzi, Yohane M'batizi, amene anatumidwa kuti akawakonzekeretse anthu zakubwera kwa mpulumutsi. Ndipo za Yohane M'batizi zikuoneka kuti zinalosedwa kale m'chipangano chakale. Ndipo mawu oyamba amene tawerenga
ochokera m'buku la mphunzitsi akukamba za kubweranso kwa Eliya amene anali ndithu mneneri wotchuka, Eliya amene anali wodziwika ndithu pakati pa ana a Israeli, ndipo Eliya anali mmodzi mwa amene anali ngati oyimirira aneneri onse amene Mulungu anamkomera kuti anamkweza kupita kumwamba mu galeta la moto. Ndiye Ayuda anali kukhulupirira kuti Mesiya, mpulumutsi wozozedwa uja, asanabwere, Eliya azamba wabwera kaye, kuti azawakonzekeretse anthu aja zakubwera kwa mpulumutsi. Chimenechi chinali ndithu m'maganizo mwawo. N'chifukwa chake mu Uthenga Wabwino tikumva ophunzira akumufunsa Ambuye Yesu kuti komatu tikamawerenga Chipangano Chakale timamva kuti mpulumutsi asadafike azamba wafika kaye Eliya. Tiwerenge pa nthawi yomweyo ophunzira aja adamufunsa kuti nanga bwanji aphunzitsi amalamulo amati Eliya adzayenera kuyamba wabwera? Ndiye Yesu akuwayankha kunena kuti inde, Eliyayo anabwera. Eliyayo anabwera koma anthu sanazindikire. Mwina amayembekezera Eliya wawo. Eliyayo anabwera koma anthu sanazindikire. Ndipo tamva kuti ophunzira aja ananena kuti pamenepo ophunzira aja adazindikira kuti ankawauza za Yohane M'batizi. Ambuye Yesu akunena apa, tiwerenge, inde Eliya ayambadi wabwera nkuzakonzanso zonse, koma ndikunenetsa kuti Eliya adabwera kale ndipo anthu sadanzindikire, koma adanchita zonse zimene iwo ankafuna. Chomwechonso Mwana wa Munthu azazunzidwa ndi anthuwa. N'chifukwa chake tinasankha mutu wa phunziro lathu la lero, mutu wa ulaliki wathu wa lero, kuti ukhale wakuti Yesu akubwera, koma kodi tizamzindikira? Taona anthu a nthawi ya Ambuye Yesu, Eliya anabwera mwa Yohane M'batizi, ndipo Yohane M'batizi analalika kwakonzekera anthu zakuti akonze mitima yawo amulandire mpulumutsi, koma sanamuzindikire kuti Eliya ujatu ndi uyu. Sanamuzindikire, anachita zawo. Ndipo koposaposa anamuzunza Yohane M'batiziyo mpaka anaphedwa. Ndiye Ambuye Yesu akutembenuka tsopano kwa iye mchimodzimodzinso kuti anthu a Chipangano Chakale amayembekezera Mesiya, amayembekezera mpulumutsi. Mpulumutsiyo anabwera koma sanamuzindikire ayi. Anachita zimene iwo anafuna kunchita, anamuzunza, anamupha. N'chifukwa chake mutu wa ulaliki umene tikunena kuti Ambuye Yesu akubwera inde, koma tizamzindikira. Ndiye inu ndine tiyankhe funso limenelo. Sitingapempheso wina kuti atiyankhire, kapena kulemba waganyu kuti atiyankhire, koma ineyo ndiyankhe lero ndi Loweruka, mulungu wachiwiri wa Advent. Ndipo mawu amene akumawerengedwa masiku amenewa kuyambira mulungu woyamba uja ndiwo ndimemeza ineyo kuti nditembenuke mtima, ndilape, ndikonze mu mtimamo, ndisesesese, ndikwirire mayenje ali mu mtima mwangamo, kuti mpulumutsiyo akamabwera ndimzindikire, mpulumutsiyo akamabwera ndimulandire. Ndiye funso ndi lomwelo. Ndiye tingadziwe bwanji kuti mpulumutsiyo ndimulandiradi,
mpulumutsiyo ndankonzekeradi, mpulumutsiyo nimuzindikiradi. Sitingathe kumuzindikira mpulumutsi ngati mitima yathu ili yotsekeka. Sitingathe kumuzindikira mpulumutsi ngati ifeyo tikukana kutembenuka mtima. Sitingathe kumuzindikira mpulumutsi ngati tikukana kulapa. Mwezi wa Disemba uno tikupitatu kumapeto kwa chaka ichi cha 2022. Tizifunse kuyambira Januwale mpaka na lero ndalandira sakramenti ya kulapa kangati? Tiyankhe. Mpulumutsi akubwera, koma kodi tizamzindikira? Amen. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Oyera akutsikireni nonse ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Munali ndi ine mtumiki wanu mwa Ambuye, Bambo Joseph Kimu, ndipo ndikuti chauta azitamandika nthawi zonse.